Fakahoko atu ʻe he finemotuʻa fakahohaʻa hoku hingoa, ko e Tasi Sāne Langiao, fakakaungātāmaki ʻi he fungavaka ʻo e Siasi Metotisi ʻo Aotearoa. Ka tuku muʻa ke foki mai, ke fai ha kiʻi lēsoni, ke fai ha poupou maʻa kitautolu. Pea ʻosi ko ia pea te tau toki hina. Ko ia ke punake fakamolemole, ko ʻeku himi, ko e 400 ʻo e himi. Ka ha kiʻi potu folofola ʻoku ou lele mai mo ia ʻi he efiafi ko eni, ʻoku toʻo ia pea mei he ʻIpiseli ke tohi ki he kakai Loma, vahe 8, ka ko e veesi hono 28 ʻoku pehē: Kaeʻumaʻā ʻoku tau ʻilo, ʻilonga ʻa e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē maʻanau lelei. He ko e kakai kinautolu kuo ului ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Te u toe lau atu, ʻoku pehē: Kaeʻumaʻā ʻoku tau ʻilo, ʻilonga ʻa e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē maʻanau lelei. He ko e kakai kinautolu kuo ului ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻOku moʻoni, ko e fā ʻi Kosipeli, ʻoku talanoa ia ki he moʻui ʻa Sīsū. Ka ko e tohi ko eni ʻa Loma, pe ko e tohi ʻa Paula naʻe tohi ko eni ki he kakai Loma, ʻIpiseli ko eni ki he kakai Loma, ʻoku talanoa ia ki he ʻaonga mo e mahuʻinga ʻo e pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi. Meleane, ko e ʻuhinga ia ʻeku toʻo mai e folofola ko eni ke u lele mai mo ia he efiafi ni. Ke u fakamālō atu kiate koe he ʻaonga mo e mahuʻinga ʻo e pekia ʻa Kalaisi hoʻo moʻui. Pea ʻinasi ai e kolo, pea ʻinasi ai e kalapu, pea ʻinasi ai e siasi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē ai ko e tohi ko eni ʻIpiseli ko eni ʻa Loma, kapau leva ʻoku fiemaʻu ke fai ha ngāue fakaʻevangeliō, pea ʻoku malangaʻi leva e Kosipeli ko eni. Koeʻuhi he talanoa e Kosipeli ko eni ko e taha, ʻisa ko e taha hono ngaahi kupuʻi lea ʻoku pehē ko e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. He ʻoku talanoa he tangata ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko e meʻa taʻemalava. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻIpiseli ko eni, ʻoku malava ia he pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi. Tuku muʻa ke fai ha kiʻi talaloto. Fakamolemole atu, Manusiu. Pea pehē kia Televini, Fetuʻutahi mo Luhama pea mo e fānau. Ko e taimi ko ē naʻa mau tupu hake ai he sopo ʻo Tāufaʻāhau, ko Meleane naʻe taha he kau fefine. Hūfanga he fakatapu, naʻe ʻikai ke mapunoa hono ngutu ʻo ha meʻa ʻa e siasi, pe ko ha meʻa ʻa e kolo. Naʻe ʻiloʻi ʻa Meleane ko e fefine nima meʻa. He naʻe tuitui. Ko e fefine pisinisi. Naʻe ʻi ai ʻene fale tuitui. Naʻe ʻi ai ʻene fale kai. Pea ko ʻeku tupu hake, naʻa ku faʻa nofo ʻo fakakaukau, ko e hā koā e meʻa ʻoku tokolahi pehē ai ʻa e ʻapi ʻo Meleane pea mo Sione Foʻiʻakau. ʻOku tokolahi pē ʻapi ʻo e ongo mātuʻa ko eni he taimi kotoa pē heʻemau tupu hake. Naʻa ku tupu hake ʻo fuʻu lahi pea u toki fakatokangaʻi. Pea u toki ʻilo ki mui ʻe naʻa ku fakakaukau pē au ko Meleane pea mo Sione, ko e ongo mātuʻa kinaua ʻo e sopo ʻo Tāufaʻāhau. He ʻoku sio he meʻa ko eni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e fakaʻapi kehe. Naʻa ku toki laveʻi ki mui, ko e fefine eni ʻo e lolo Halaevalu. Ka naʻe puli ia. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e fakaʻapi kehe ʻene nofo ʻi he kolo. Pea u toki haʻu ʻo fakatokangaʻi naʻe hoko e loto fale ʻo Sione pea mo Meleane ko e fale hūfanga nai ki he fāmili. ʻEnau ōmi pea mei Vavaʻu ʻo lahi ai ʻenau maʻu hoa he sopo ʻo Tāufaʻāhau. Ko e taimi ko ia naʻe fai ai e pisinisi ʻa Meleane, lele pea mo ʻene falekai, naʻe tānaki mai mo e kakai. Pea ngali fakahua. Naʻe ʻi ai leva ʻa e tama ai naʻe ʻikai ke ʻatamai lelei, naʻe ui ko Peniloko. Naʻe kau mo ia mo e kakai kotoa ʻa ʻAukasiaʻō pea nau tānaki mai ʻe Meleane pea mo Sione ʻo fakangāueʻi kinautolu ʻo maʻu ai ʻenau kiʻi sēniti mo maʻu ai e meʻatokoni ʻo nau kai. Pea mau hanga leva ʻi Sopu ʻo ui ko e foha fetuʻutahi ʻoku ui pē ko Peniloko. Tokua ko ʻemau paʻusiʻi. ʻA e hoko e fale ʻo Meleane ko e fale hūfanga. Ka naʻe haʻu ʻa Meleane ʻo fai e meʻa ʻi Sopu ʻo taufa. Naʻe tonu ia ke fai ʻe he kakai ʻo e kolo. Pea tokua naʻa ku fakakaukau ai au. Ko Meleane, fefine Sopu ʻo taufa. Ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē, ko e mataʻikoloa. Pea nofo ʻo fakakaukau, ʻo talanoa mo Setuata, Siasi ʻo Pulelaʻā. Ko ʻenau ōmi ʻo fotu mai Meleane, ko ʻenau fotu mai ko e mēmipa moʻui ko ē. Ko e fai fatongia ʻa e ʻapisiasi ko eni, ko e mēmipa moʻui ko ē. Pea ʻoku ʻikai ke u ofo hono fakamoʻui ko ē e mēmipa ʻo e siasi, koeʻuhi he ko e fefine ko ē naʻe ʻofa ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku toʻo mai e folofola ko eni, ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē ko e lelei kiate kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻOtua. Koeʻuhi he kuo toka tuʻutuʻuni ʻenau moʻui ʻo fakatatau ki he meʻa naʻe ui kinautolu ki ai ʻia Kalaisi Sīsū. Meleane, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha koloa ia te mau fotu mo ia he efiafi ko eni. Ko ʻemau fakafetaʻi pē he foki ki ʻapi kuo ke fai. Foki ʻo mālōlō, mālōlō ʻa Teleuini mei he tauhi, mālōlō mo e fānau. Koeʻuhi ko e ngāue kuo ui kinautolu ki ai ʻe he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi pē ko e tui naʻa ke hanga ʻo talahumaki ki honau laumālie ʻi he ohi tama mo e tauhi fānau. ʻOku pehē ʻemau ʻofa atu, ʻofa atu Lolohama, pehē kia Manusiu, Teleuini mo Fetuʻutahi mo e fānau mo e ngaahi makopuna. Ko ʻemau lotu mo e hūfia, koeʻuhi ko e tēkihia homou laumālie ʻi he māvae kuo hoko. Mou fakamolemole pē ʻo meʻa pē ʻi lalo. Tau hiva mai pē muʻa ʻi he 400 ʻo e himi. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau.